Mana anak yang baik ko? Pacar e tujuah, ah. Si Desi, si Dewi, si Noli, si Lola, cewek e. Sia lai e? Si Kesi. Sia lai nan? Sisil. Sisil. Tujuah balain-lain manih jo kami tu. Ciek nak urang kayo, ciek pangusaha, ciek nak polisi, ciek nak tantara, ciek anak urang. Toko ameh. Toko ameh. Wah. Kok anak yang baik, sebanyak tu kekasihnyo, cantik-cantik semuanya. Tapi giliran ibunya bicara, "Mak, siapapun pilihan amak, ambo manuruik amak." Tu cewek nan nomor tujuah tu, ndak ciek alah jo ka bini den tu, Mak. Itu hanya permainan. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif Tuangku Bandarusati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajmain. Yang ambo hormati adolah sagalo kito nan alah berhadir. Indak basabuik kampuang jo nagari, gala jo namo masing-masing. Jadi, seluruhnyo dari mano sajo awak tibo dan di mano sajo manyaksikan suaro ambo. Hari ini, wirid rutin kito sakali sabulan datang hadir kapado kediaman ambo. Kurang saketek. Yaitu Kota Pariaman, Rawang Pariaman Tangah, Sumatera Barat. Bersyukur kapado Allah, bersalawat kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Nabi Besar Mustafa Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Cukup. Hari ini kito masih di dalam suasana Aidul Adha. Aid, aid artinyo kembali. Kembali kapado hari suci, hari Adha, hari kurban, hari yang mana tidak ada amalan dilaksanakan kecuali hari ini, yaitunyo kurban. Ado urang bakurban salian Ayo Haji? Ado bakurban salian Ayo Haji? Awak lo di hari ini pulang. Oh, manjago nan deh, itu nyo deh. Boleh tu. Siap. Kini ko, bagi kito, induak dunsanak ambo yang hadir kini. Oh, ko siaran langsung ko nyo dicidok dulu ko deh. Tidak ado nak. Awak kalau diambiak urang, awak basadakah lo. Basadakah. Berarti nyo lah mambantu awak lo tu mah. Iyolah. Manyiaran kaji awak. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yarju liqa'i rabbih falya'mal amalan shalihan. Ah, sambuang tadi tu. Man yarju liqa'i rabbih falya'mal amalan shalihan. Tahu sambuang indak? Tolong cari suo laki dapek. Barang siapo nan ingin menemui Tuhannya. Ini tantu biasa sambuang ayat tu. Sambuang, eh? Lahi. Memang apo? Dalam Al-Quran. Oh, mati kan? Pas. Tahu lah. Pas. Pas itu. Mati dah dia. Buku, Pak. Buku, Pak. Ya, ya. Ado lo diuji. Ah, di, itu lo ngaji namonyo. Ah, ndak tantu ditanyo lah. Mau batanyo ka adiak, mau ndak tantu deh, supayo dicari, eh. Kalau Buya, mau tanyo memang ndak tantu di Buya. Tapi Al-Quran. Ah, danga deh. Barang siapo nan ingin menemui Allah, man yarju, yarju tu harok mano. Pengen, nandak seperti mereka ini dari Medan, ingin bertemu dengan ambo, tibo siko. Adiak ambo ko dari Dumai, Reza Dede Perdana, sia namo? Sia namo anak ndo tu? Reza Dede Perdana. Riza Perdana. Panggilan Dedek, urang jauahan baliak tu. Tingga di Dumai. Usaha toko mas Omega. Niaga. Megawati. Niaga. Oh, Niaga. Toko mas Niaga. Ha, namoe Reza Perdana. Ayah jo induak e, ayah induak jo bolo. Sabab ayah jo induak e ko urang Piliang. Ayah ambo juo urang Piliang. Oh, samo. Kalau ka pasukuan jo ungku tu salasai. Ambo, amak ambo lah, kok ado samo-samo lah. Mak ambo tibo baduo siko tu. Induak mani, tibo main induak. Aduh, induak. Oh, iyo. Basuah pinggan mangain induak ini kan. Iya, bukan orang. Bayo ka bajalan ka jauah, wah. Iyo ingin basobok awak, wah. Iyo ingin sampai ka Tuhan, eh. Man yarju, barang siapo yang hendak ingin bertemu atau sampai hatinyo mangana Allah, hati, jan agak paja tadi, tapaso manjek ka langik. Kecek Tuhan dak tiarai duduak, eh. Ko sabalun biak ko manangih dari tanyo den lah. Sabalun kaji dibaco, sabutusan ambo tanyo, "Di ma Tuhan ko di Buya?" "Sumastawal alal arsy." Tuhan tu beratawa di ateh langik, kecek. Sia nampak tadi nyo manangih tadi? Wah, wah. Ah, ko nampak. Ko di ateh langik, Tuhan tu baliak-baliak ka bawah. Mancari awak, alah sumbayang ang tu dah kato aja. Sia nu dulu di duit oli tu kato aja. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Kama tu mancari sia nu. Lah tagagak den mancari tuanku tu, turun Tuhan ka pai. Ah, iyo tu dia. Ini istri yang baik. Eh, pungguang ado pai sating mah, Mak. Lihat tu, Mak. Bara sanang mangaji kalau dibawa urang rumah. Kok indak mangaji diantaan bini ka ungku tiok minggu. Ado urang tu kawan. Sudah den antaan pulang lah. Biar dio tu lah indak ditagahkan ancak. Baa uda nak mangaji, ambo alun lai. Ambo masih anu. Aso istri ambo je dulu. Ambo saran ka ungku. Saran mangajinyo. Jan salah paham lu tau. Kodok ungku tu ndak. Mukasuiknyo disaran untuak manuntut ilmu lahir dan mudah-mudahan dek istrinyo berilmu. Beko kalau agak marabos macam bisa istrinyo antisipasi. Kenapa? Karena nyo berilmu lah. suami lah bailmu kaduo, rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal. Tapi suami bapaham, istri tidak bapaham, ujuangnyo gedang. Apolagi istri bapaham, suami ndak bapaham, ujuangnyo hancur. Sagalo paham suami tu dipatahkan sudah lah. Ndak ado, ndak ado. Awak dek laki tu diantak aja. Ado kecek kau lah payah dek mangaji lah ziarah, kecek kau mah aja, ya. Ah, kalau sini kan lah pai umrah jo, sudah macam apa, kau aja udah bantah-bantah aja, ya. Anak cak, sudah kau nak mulai awak dalam mangaji tu, wak bao mangaji, eh. Kau nak mulai mangaji, ndak jo ambo, ndak jo sia-sia aja. Ah, limuah ai mangaji lah tu. Pi jan dibao ka paja nan mangecekan Tuhan di ateh langik tu. Mano tangguang jawab nanti lah. Ado lah TV tu. Tuhan ko di ateh langik. Mangai nan nyo barangah. Kiro gaek ko latiah. Sudah mambuek langik tujuah. Sudah latiah buek bumi tujuah. Ah, kapaluah dulu. Alah, mau latihan sampai kini, sampai kini mau unjuak ka langik. Ah, kan gilo awak tu. Ah, sabab itu, karano pandai mambaco Quran, tapi ndak tahu dengan paham dan rasi. Nyo kaji ko ye, nan partamo balafa. Lafa ko tulisan itu lah. Ajo ka pai? Hah? Pai nah lah. Amuah inyo pai kini ko yo? Ndak. Ha, tadi inyo alun tahu kaji ko lai, kaji inyo ka pai lai. Cubo laki sanjo dah ka pai kalau sudah ngaji. Nyo kato caro mah, dah lamak, dah lamak. Ha, cubo rasoan lah. Tu nyo mambali pangana tiok kini tu. Iyo, iyo, iyo. Allah baliak. Jadi Allah Subhanahu wa Taala kaji wak ka manemui-Nyo kini, Pak. Samantaro Allah tu indak batampek. Muhammad Arif tingga di Rawang, Kota Pariaman. Bisa dibukak di Muhammad Arif YouTube tu, bawa siko dianta ni dek online. Dianta ni dek YouTube tu, dek anu tu, mai. Dek, apo, Portugal, anu, apo? Portugal, eh? Mac, ayo, ayo, Mac, ayo. Mac, ayo. Grand Mac, ayo. Kalau tu Grand Mac, dibawa siko dianta ni, Mac. Kakak Mama ada, yo? Eh? Yo, yo, Grand Mac, Mac. Ah, bawa siko. Ah, murah ni kau mancari, asa bawa tongko tu batampek. Tapi Allah Ta'ala tu ado batampek? Indak. Dalilnyo, "Laisa kamitslihi syai'un." Sia nan bisa manyambuang kalimat takatu? Urang nan lai mangaji tasawuf. "Laisa kamitslihi syai'un." Laisa artinya tiada, kamis seperti misal, lihi Allah, sesuatu juo. Ndak ado nan saromen, ndak ado nan sarupo, ndak ado nan satampek, ndak ado nan sabanding dengan la ilaha. Nah, indak buliah ciek, wahai para youtuber, nan ka di-share sia bana Tuhan, tu buliah. Tapi kalau kato itu buliah. Sia bana Tuhan, tu ah, yo batu jauah, eh, batu, oi, ampia, bajalan, adaik, eh, limbago, eh. Iyo tak kato salamo kana? Iyolah, tando Allah maridoi, kito alun pernah libur, kecuali gayo. Ambo ndak pernah libur mangaji kan. Ambo mangko ndak mau libur, supayo awak jan libur lah. Kalau ambo lah libur, lah libur je sarolah je. Tapi kalau uni jan libur surang, ndak kawa baa dah. Tapi tetap ngaji je. Yo, mati jo. Nah, lah. Lanjut. Asar engkau. Allah berfirman dalam Quran dilanjutkan, "Falya'mal amalan shaliha." Mangko hendaklah pelokan karajo awak atau amal ibadah. Alah awak sambayang? Alah. Lai sato bapuaso? Lai. Lai ado amuah bakorban nan barazaki? Lai. Lai awak haji dan umrah nan dilapangkan Tuhan? Lai. Alhamdulillahirabbil. Kini a tingga lai pelokan sumbayang wak. Buya lah lamo sumbayang nah. Sajak bilo Buya mulai sumbayang? Insya Allah, kelas 4 SD. Alhamdulillah, nah, Alhamdulillah. Kelas 4 SD. Lah bara tahun bagini tu? Bara tu kelas 4? Lah 42. Lah 40 tahun sumbayang. Iya. Salamo sumbayang 40 tahun, tagaso di awak, awak manyambah nan disambah hanyo Allah. 40 tahun sumbayang tu, ko dateh ko, song dateh song. Apakah mubazir? Tidak. Ndak mubazir doh, pahalo dapek. Pahalo dapek. Yo, tapi apakah tujuan kita beribadah mancari pahalo? Woi, sagalo nan lai bakaji, Apokoh sumbayang tujuannyo mancari pahalo? Ndak. Apokoh tujuannyo mancari sarugo? Ndak. Apokoh dek takuik narako? Ndak. Cuma karano mancari redo la ilaha illallah. Ndak basuo kaji tu di rumah. Ndak basuo. Nan basuo bilo wak haji, ha, ndak ado balasan dari surga. Bilo sumbayang di Baitullah, pahalonyo 100.000 masjid. Bilo sumbayang di Madinah, Masjid Nabawi, pahalonyo 10.000 masjid. Itu nan dapek di lua lewat no. Ndak picayo, cubolah. Mako tu mereka baliak di Makkah, batambah setan tu pado kampuang. Bantuak hantu, Pak. Iyo, banyak kato. Iyo, banyak lah kecek, tek lah pai tengke. Pai sudah ko deh. Oi. Salo ino juo ambo nak pai, pai sudah ko deh. Yo. Satu Bu Ajiana, Bu Zamlini, sagalo macam ni lah. Nak sabuik sia urang, nak sabuik namonyo. Nah, tu lah pai samo jo ambo. Ha, Mak Ripin mah jadi mano? Bini Mak Ripin lah banyak ko, kiro-kiro agak 25 urang lah ado labiah nan pai jo ambo. Pai haji ka umrah ka Baitullah. Cuma yo sabalun nan ma nan lai tahu, sabalun mangaji, sabalun ka Makkah tu dimintak kaji tu. Nan ma indak tahu, ndak, inyo lah anu, jalan kan, inyo lah ka Makkah. Bina lah mangaji, alhamdulillahirabbil alamin. Lah, ma Ani jo ne. Mano tu? Ani je tibo nyo mawakili. Lah, kini kito masuak ka kaji. Masih ado waktu kito 25 menit, 20 menit lagi, 20 menit lagi. Yang partamo, amal yang harus dibenahi, solat. Kenapa? Karena solat, as-salatu imaduddin. Amada tu adolah maknanyo tonggak. Berarti simen tu tunggu. Tonggak. Tonggak agama. Cubo kito bayangan kalau tu tripod tukang syuting mah, kalau se tonggak eko ndak ado atau patah, atau kadang batonggak, kadang indak, bagi lo, Dek. Kadang-kadang batonggak, kadang-kadang indak. Tenjak, tu boleh. Apa tu? Tenjak. Tenjak atau rabah atau ndak pagu. Wah, sumbayang bara kali je bilang biaso, ya. Wah, lah agak lupo lo. Bara kali awak sumbayang sahari samalam? Limo kali. Iyo lai sumbayang limo kali samalam. Kiro tingga ciek, bara tu lai? Tingga duo, bara lai? Tingga tigo. Tingga duo. Tingga kalimo-limo e. Abih agamo. Dia mau berani mengecek orang yang tidak sholat, orang yang tidak beragama. Lah iyo agamo Kristen tu, Kristen tu ndak agamo tu. Nan agamo ciek di dunia, agama Islam. Salain dari itu, ndak ado agamo cak lain. Urang je mambuek namo agamo. KTP apo? KTP. KTP kan, ya, Pak Ji? Mana ka KTP? Dalam KTP, dalam agamo. Oh, tulisan, eh? Iyo, tulisan, eh. Agama Islam. Ah, mino lah, auih awak mandanga itu, ya. Iyo, Islam KTP, itulah lamo kalua. Yo. Pelokan. Kalau mamelokan ko undo, Ibu Mar, induak-induak ambo tu, nan jauah-jauah tu, ambo jan mangilo ngan siko, bak ko jauah, sapo, sapo jauah. Ko ampia-ampia siko. Ko jauah-jauah ngaji, ya. Mak, kalau mamelokan ko, pasti ada perubahan. Iyo, bana? Iyo. Awak mamelokan supeda. Liek tu dek awak supeda. Kutangin liek tu dek awak. Kutangin. Kalau dipelokan batambah rancak, batambah buruak? Rancak. Nah, kalau awak sumbayang, dipelokan sumbayang awak. Biasonyo siang subuah jam bara? 9? Talaik taruih je, Ibu. Talaik taruih je, kecuali ari Kamih. Yaitu sumbayang subuah bajamaah nyungku. Dak muat talaik dah. Lah, baliak kaji kito asal kito baliak, eh. Jadi, kalau kito disuruah mambaiakkan amal, artinyo Allah mangecekan awak ko lah urang nan alah, awak ko urang nan alah batu, awak ko urang nan alah baagamo, cuma perintah pelokan. "Falya'mal amalan," mako hendaklah kamu mengamalkan nan elok, tinggaan sagalo nan hizib, kitiman, kianaik, baladu, riya sumaah, hasaik takabua lobo. Kan lai tantu dek awak tu ndak? Kan lai ado dek awak tu kan? Lai, siap. Urang pembohong nan mangecek ni. Rugilah urang ni tak tibo. Ah, kini cubo caliak. Biasonyo awak sumbayang, sabalun sumbayang, Tuangku, a nan takana dek awak. Nan takana dek awak, usalli fardal asri arba'a raka'atin makmuman lillahi, adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Betul. Kalau lah mangaji awak, nan dikana ado sudah tu di baliak itu. Apa itu? Baa mangko bisa awak tagak dek kudaraik? Baa bisa awak sujuik disujuikkan? Baa bisa rukuak dirukuakkan? Iyo lai sato Allah sadoe sumbayang tu toh? Pandai awak sumbayang? Mantap. Ma awak pandai sumbayang? Tagak aja ndak pandai awak nak tagak tu. Kok lagi sumbayang? Pandai awak babuek sawah ni pandai awak? Baik. Kau induak ko sawah aja awak. Induak ko pasuan cahaya putiah kuniang lansek, itu dari sawah lah hitam dia pandai. Eh? Anok eh lah ni tahu dah ni. Dia jahil. Ah, ulang baliak ya. Nah, awak pandai basawah, lai pandai mambajak, lai, lai pandai batanam, lai, lai pandai basiang, lai, lai pandai mamupuak, lai, lai pandai awak manggadangan padi. Pandai na basawah, pandai na batanam, baladang, tapi ndak muah gadang padi tu, lai ado guno e tu? Lai na muah gadang, ndak babuah, lai ado guno e? Ndak usah mambuek buah lai, Nayan. Urang Pasir Paneh, wak. Ndak usah mambuek buah lai. Lah dibuek ne buah dek Tuhan, lah diisi lo dek Tuhan jo aia santan putiah. Ah, cubo karehan dek awak. Sangenek itu je dah pandai tu. Nyolong-nyolong e duo empat, duo tigo, tak tigo ampek, ditacucuan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tujuah. Hayai, limo, kudaraik, samiak, basir. Limo, lah, oke. Batanam. Sudah tu lah gadang juo ngku, tumbuah puik di siang. Lah banyak juo eh. Sudah tu lah babuik boneh. Sudah tu lah sudah babuah samacam. Dah tu lah babuah. Lah babuah, lah diisi dek Tuhan jo santan putiah. Sudah tu manga lai tu, manunggu a lai tu? Manunggu masak atau manunggu kareh? Mangarehan dari santan ka bajadi bareh tu jadi nyo, lai bisa dek awak? Indak. Itulah manusia banyak itu bantuak e siniang lai nyo, ndak bisa doh. Ah, kalengkang juo ka Tuhan itu. Kalengkang juo ka Tuhan lah mode tu. Astagfirullahalazim. Innallaha ghafurur. Astagfirullah. Rabbal baraya. Astagfirullah. Minal khataya. Astagfirullah. Hebat, Bapak Ibu kaum muslimin yang hormati. Inilah taraso di awak kahandian awak, saudara. Oi, kalamahan awak lah taraso di awak. Maso awak ndak pandai ciek alah, ado lah mangaku awak. Maso awak ndak pandai ciek alah, ado tu dia kali mangaku awak. Santiang jo awak lai. Awak lah S7, S1, S3, lah lindang tandeh, piti induak manguliahan awak, santiang awak pado induak awak? Kalau ndak santiang pado induak, seribu kehendak Anda, sejuta kehendak dikasih oleh ibu bapak, kenapa satu saja kehendaknya Anda tidak mau mengasih? Yo, waden kalau itu ka bini awak. Waden iyo ndak katuju. Sabab paja tu lah angkuik-angkuik mungkin kanai. Mungkin kalau ndak ado urang lah jadeh jo urang lain nan ka mangkuik itu. Yo, nyo lah biaso kanai angkuik paja tu. Kadang tu awak urang Minang pada. Kalau biaso diangkuik urang, Kalau ndak ado iko tukang kuek lah. Tu iko urang kuek lah. Urang biaso baojek dari Pertamina tu tagak. Biaso ajo maojek. Ndak ado ajo doh, bari kiro. Ah, ndak elok itu bini ang tu doh, Yu. Itu bantuak urang tu nyo, Yu, urang nan sabananyo paja tu landek tu, Yu. Banyak lah ulama. Ba, iyo batarangan dek awak. Iyo panguno lewat kaji ka. Iyo lai ka bapakai ka. Ambo lah payah lah, awak angkin kami mantang-tang kaji tu awak galak-galak je. Nan awak arah tu je, nyo manga payah nak. Kadang ado urang tu, tujuan urang ngaji, manangah awak ungku. Atau mancaliak ungku. Awak mancaliak ungku tu jadi nampak spanduk Muhammad Arif Tauzati, akan ado ni, Allah tasasak itu. Kadang dibawa pacar e mancaliak awak. Den tantu den urang ko lah nikah jo ndak bapacar e. Ko apak ko jomblo tu lah nikah tak? Bae. Ko si dedek ko urang rumah dibawa si ni lah nikah dulu. Nak urang bantuak e dek banikah jo nikah tantu lah, Pak. Tantu lah kan. Tapi yo cubo lah uji sudah. Oh, urang baduo bincang ko lah nikah jo ko, ndak tantu dek ko. Ah, jan, ah, sombong lo sudah. Sombong nak buliah mangi Tuhan. Cuma insya Allah diagiah ilmu dek Allah Subhanahu. Dari ilmu awak tu ilmu Allah. Lah baliak. Itu bantuak e kemampuan awak dek dunia ni, ndak ciek juo nan pandai, ndak ciek juo nan bisa. Kok masih kurang ajar kapado la ilaha illallah. Ka urang kurang ajar, awak baru urang. Tapi kalau ka Tuhan ibo ati. Ati ambo nan ibo mancaliak urang nan kurang ajar ka Tuhan. Bana kurang ajar. Lah diagiah dek Tuhan razaki, lah diagiah dek Tuhan harato, lah diagiah dek Tuhan anak yang bapangkek, lah diagiah dek Tuhan kayo sagalo macam. Ah, inyo jo kecek nan santiang. Padohal nan dek itu punyo Allah je sadolahnyo. Takana dek Tuhan hitungan 2 datiak je habih tapanggang sadolahnyo. Cubo ndak picayo, baratuih triliun juta lah pitih awak. Kalau Tuhan ingin mahabiskan, ndak usah jo api, jo angin. Kadang-kadang bisuak ko ingek-ingek, mau sampai deh. Bilo jaringan internet hancur, sagalo pitih anda di bank habis semuanya. Sair. Cak laki ang kameh. Internet bilo. Kan iyo kalau lah buliah sasakali ndak? Tibo di bank, ada gangguan, Bu, jaringan. Bisa ambiak pitih. Ndak cayo, ambo ndak mamfitnah, yo, ndak cayo, samo tacaliak nanti. Kan ado Tuhan ni, yo. Ungku Saliah dulu lasuang dibuek di ateh anu, lasuang kincia di ateh bukik. Teleng Ungku Saliah kamari. Tingga di ateh bukik dibuek lasuang je. Dak lo kincia, baa aia, di ma aia ka baputa. Caliak kini, ndak iyo tajadi kini ko. Ado urang, ni ado elen nampak di ateh bukik ni ko. Baa ndak ado, kalau ndak ado, baa aia ado iduik elen urang ni, eh. Jo bensin iduik, eh. Jo solar iduik, eh. Ungku Saliah, ambo ndak Ungku Saliah lah. Tapi ambo yakin kapado kemuliaan dan kiramat dari la ilaha. Kiramaik ndak buliah dicari, tapi ndak buliah dituntuik. Dalam surek Hikam dikatokan, kiramaik ndak buliah dicari, dibuek-buek. Baa mambuek kiramaik kono ko, awak tibo. Dah kajo ka Tuangku tadi, beko Tuangku, tibo siko basigolek Tuangku deh, den hambuih langsuang cekak. Kok kiramaik babuek namonyo. Bau basalam je, alah, aduh. Ah, cekak galak langsuang. Tu namonyo kiramaik babuek. Ayo kiramaik Ungku tu. Anak buah pingsan diambuih cekak tadi. Patang ko oto e balanta, ah, ndak ado goresannyo alai. Oto tu tabang 14 kilo, Ungku tu ado luko doh. Ayah, tadi buah rekayasa. Ni jaleh ado mano? Lai joleh. Tu kami malangko dari ma tu, Bu? Dari Atar, bahaso e joleh. Lai joleh. Lai jaleh. Lai joleh. Yo. Tapi kalau kenek, kenek, ndak konek dah. Ajo apa kenek tu konek. Kiro kenek, kenek, ketek, ketek, kenek. Kotek kan. Balah, godang, kadang godang deh. Jadi konek ko kenek je. Kalau kadang yo godang. Kalau mangkuak, mangkuak je, tak mangkuak je lah. Sampai. Oh, sampai. Alah. Sampai tu. Lah, kembali ke intinya, yaitunyo lah tabana dek awak, awak ndak ado. Kini cari reda Allah dengan reda ibu bapak. Itu saketek ambo sampang, ya. Sabab ambo yakin awak punyo anak sadolah, eh. Dan ambo yakin lo sagalo nanti pokok lah jaleh anak urang sadolah, ya. Iya, baa lah soal dia. Anak urang. Lai anak urang. Lai bacaliak puso wayah jo induak. Bid'ah lah bagus tu ndak? Ndak. Haram mandoa di pakubua. Tarimo lambuah lo mandoa kecek lo haram. Setan. Paruik kan kanyang je. Ah, ka manga ka paruik kan? Siang, siang. Oh, jadi kalau mandoa tu paruik lapa itu kanyang, eh? Masai wak. Wah, kalau datang kan tuak nawa dah. Dah jam 3, 10 hari ya. Dia tahu ngaji lagi jam 3. Siap. Jam 6 kalau tu. Jam 6 mau luah ambo, ambo. Ambo kalau lu istirahat, ya, lain. Ah, di kito dunsanak ambo nan hadir di mano sajo, ambo ingin sakali-sakali sabulan awak datang ka kediaman ambo. Kalau dapek nyo iyo mambao. Takana dek awak isi kaji, ai isi kaji Ungku Muhammad Arif tadi. Isi kaji, takah tu lah bantuak e awak. Indak ado ciek alah jo awak nan punyo doh. Baa kok karengkang nan awak ka Tuhan. Mana anak yang baik kau? Pacar e tujuah, Pak. Si Desi, si Dewi, si Noli, si Lola, cewek e. Sia lai e? Si Kesi. Sia lai, Nana? Sisil. Sisil. Si Rino. Tu laki-laki dek kampung. Siang laki ko malam baru. Oh, piak lunau. Makasih, Nak. Makasih, ya. Piak lunau. Tujuah balain-lain mani jo kamera. Ciek nak urang kayo, ciek pangusaha, ciek nak polisi, ciek nak tantara, ciek anak urang. Toko ameh. Toko ameh. Oh. Kok anak yang baik? Sebanyak tu kekasihnyo, cantik-cantik semuanya. Tapi giliran ibunya bicara, "Mak, siapapun pilihan Amak, ambo manuruik Amak." Tu cewek yang nombor tujuah tu, ndak ciek alah jo ka bini den tu, Mak. Itu hanya permainan. Di nan bacewek tu permainan. Sabuik narasi we, Pak. Ambo lah buruak model ko, nak dulu ka nak dulu bacewek. Oh. Tidak, Mak. Iyo. Iyo, dah, Mak. Lah, jan lo macam lihat dulu. Lah, ilo dengan segala rasa, dengan segala cinta, bersama ini, Kanda sampaikan pada Dinda. Muah, muah, muah. Dulu, dulu. Tapi ini hanya permainan. Nangih dia manangih, ya lah. Tadanga Muhammad Arif lah nikah dengan si Rama. Si Rama ko dulu, Bapak Ibu, di Medan. Samo kakak e, Haji Zulfarida, Haji Farida. Ko ayah e. Ndak ado usah sabuik namo doh. Bawa wae ndak ado pernah sakali lah. Eh, ko lah kanyie paja tu lilunyah e siang malam. Ah, itu ka nikah aja nawan. Itu ka nikah tu. Kok baranak, baanak e bantuak e tu. Jadi anak e ko tu le. Lebih parah. Lalu nyuruh di. Jajok dia. Nauzubillah, summa nauzubillah. Basenduang kito supayo kaluarga kito terjauh dari ini. Amin ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Ah, ini anak surga. Mak, apapun yang terjadi, Mak, kehendakmu yang utama, Mak. Lah dibali oto mewah, Mak. Urang lain naiak ka tu. Ah, induak e dak sakali alah naiak. Paja setan paja. Iya, iya. Ambo induak batanyo, Pak. Den japuik mungkin. Wah, tu induak mocek lah, kalau ka pai, ambo japuik mak ni. Tapi nyo kadang nak muah lah pai lah, nyo tahu lah, kalau pai wak beko tu tapaso lo, minantu tambek, ado lah den nak pai. Ya, tu tahu. Tibo di kampuang lala, eh. Lala, lala ka ingkin, lala ka mai, banyak pitih, eh. Masuak iko, masuak itu, sambuah pitih. Nyo lupo bahwa ado di balik itu, redo ndak Tuhan? Ko umah etek, nyo ka pai ka Pariaman, umah etek Simpang Toboh, dari Sungai Limau, ka Pariaman 15 kali sahari, etek e namo singgah. Iko mamanjangkan umua, iko mamendekkan umua, Pak. Pendek umua. Tapi kalau singgah ne, anak amak, anak etek, bilo pulang? Lah 2 hari ne, lah 2 hari si Buyuang rumah yo. Alhamdulillah, ambek tibo tek. Awak singgah-singgah rumah Pak Adang, Pak Uncu, samacam, kini lah ka babaliak mati, ah. Adih juo tu. Ko indak lah baliak lo, liak, eh. Lah baliak, eh, alah, ndak ka tatanyo dek urang tu lah. Kok padam dek padam je lah, kok mati, mati lah. Tu takah tu kecek urang tu lah, ye. Kecuali ungku. Kalau ungku ndak baa jo modelnyo, tetap ungku mandoaan awak, pasti dah. Walau ndak ka singgah-singgah laki kemek siko, ambo tetap mandoakan seluruh jamaah ambo. Biasonyo lah. Lai picayo awak ka ambo tu? Lai picayo awak ka kaji? Lai picayo awak ka guru? Guru awak ndak ambo deh, guru awak ilmu. Kalau ambo ko santa lai mati ko, paliang-paliang 80 tahun lai mati ko. Kan paliang-paliang. Kok labiah aja. Kan ndak ado tu lah, tele. Iyo, tu jauah gitu. Kalau capek kito maningga, sadoalah tu sia ngaji lai, kalau maningga sadoalah. Rancak minta umua panjang, rajaki mudah dalam beramal ibadah kapado la ilaha. Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Atau neraka? Iyo, itu lah. Silakan pilih mana anda suka. Ale. Sadarkah, wahai insan, hidupmu ini dalam titisan. Iyo, ado dah hancur ini sadoalah. Sadarkah anda inginkan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Atau surga atau neraka? Silakan pilih mana anda suka. Carilah pintu surga dengan bersendiri. Yo lamo lah tambah itu tujuh lah. Kan itu ado je lah. Ah, walaupun balagu bermakna tinggi. Kama awak, awak pulang kampuang pai manga. Utamo sakali rayo haji, rayo gadang, apo pun mode pulang, partamo sakali tujuan silaturahmi. Tu merek, kalau pulang kampuang buek di oto awak tu. Ndak lala, ko lala. 2 jam tu main duo, lala. Lala tu kan ndak batagah tu. Buliah lah mah tu rekreasi mah. Tapi utamokan induak, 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 etek, mak ajo, mak itam, mak adang, kakak, adiak. Urang kadang-kadang kan salah. Kalau singgah wak rumah si Ondon tu, anak aja 14 kali 10 aja, 140 habis pitih dah tu. Kalau sasek, mana? Iya, silaturahmi. Coba, jamaah ambo kan banyak. Kan ado ambo singgah hari rayo ka rumah awak. Ciek-ciek, sorang-sorang ado kan? Ah, cubo tanyo ka urang nan ambo singgah tu. Tuah bunda, bundo, palo kapalo wirid lah, ambo singgah di rumah. Cubo rasoan parasaan ni, beda jo awak lah. Takaso anak ambo dek. Sadai di pitih tu. Ah, tu ah, nan singgah-singgah ambo ka rumah lah. Taraso dinyo beda. Tapi ndak singgah baa mangko. Lai baraso lai, tapi ndak seperti urang nan disinggahi. Apolagi awak ka ambo atau awak ka rumah ambo. Ha, sia nan lai singgah hari rayo siko? Singgah sadoalah namo Haji Kurah. Wakatu awak mangaji awal bulan sakali barayo. Kan ado buek lah. Barayo Haji, lalu kali awak Haji sakali tahu. Kau ado kaduo je lah. Ado kaduo je. Ado kaduo je lah. Iyo, katigo awak rayo mulai mah. Rayo je, rayo kan rayo mulai. Gabaan nan katigo rayo di mana sih? Iya, bagus, alhamdulillah. Lah, jadi lah nampak awak tu, ha? Kalau seorang anak, apo nan paliang disukoi ayah jo induak? Sukoilah itu kalau diridai oleh Allah. Contoh, dek, apak jo undo pun nan paliang lamak pakalasi apo kini tahu satau, dek, dek? Kapalo lauak. Gulai patai? Kapalo lauak. Oh, kapalo lauak. Jauah je beda. Kalau maningga undo ko jo apak salah sorang, dek, awak nak mandoa, dek, seandainyo dulunyo pado awak. Wakatu ka mandoa, pasti awak harus manghadirkan kapalo lauak, tando awak cinta kapado ayah dan induak. Sabab iko nan lamak dek apak, dek abak, dek ayah dulu, ah. Makalah angko kapalo lauak tu kesukaan ayah ambo, nah, mak ambo sadakah. Kan model tu dah. Tibo paham setan, itu namonyo tahayul, gitu. Tahayul lah namonyo mambuek urang basadakah, tahayul tu. Bali ka balawak 16.000 ciek. Kalau gulai biaso je, Pak, sasarik sanonyo 4.000 matuih, 5.000 je. 10.000. Kalau kapalo itu 16.000 je. 50. Olah mahal je. Awak tu kan 16.000. Maksudnya jauh tu makan kapalo awak. Awak lah lamo ndak makan kapalo. Kadang-kadang dek, angku mamakan kapalo awak, tapi ndak pernah mambayia. Oh, iya. Oh, iya, iya, iya. Iya, betul, bali kapalo awak nah. Itulah, kapalo lawak aja 50 lah. Lai salamaik awak dari kapalo lawak tu sampai akhirat lah. Lai masuak sarugo awak dek lah. Ha, tu kapalo lawak itu tu, apolagi untuak salamaik dunia dan daugi jo pulang dari Medan ngaji ni tu. Daugi lah. Yo, sabab target, apapun Anda, siapapun kita, apapun profesi kita, targetnya bahagia di dunia sampai akhirat. Iyo, itu sampai kayak doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Iyo, doa tadanga, Pak. Sadareh tu ndak tadanga? Mani dipagalak dia je nak. Induak mano nampak-nampak muko. Mani dah kuat, ganjil semua. Induak dia dah kuat, dia dah tuju. Udah pengen induak, muko awak sana. Awak kan bangga lo, induak awak nampak tu. Ha, dia rancak induak aku. Oh, cia lah nampak dia, Bang. Walaupun itam na, walaupun kuning iniang na, tapi bara teh bara, teh rasa, teh sia bara. Nah, buko doh hati namanya. Lah, kito sudahan ko. Pucuak kaji, yarju liqa'i rabbi. Maharok, yaitunyo manamui wajah Allah. Kalau urang wajah e barupo mah. Muhammad Arif ko bantuak wajah e. Apak ambo ko bantuak wajah e. Tuanku Munir M ko bantuak wajah e. Munir M, anu jadi tuanku sabanta lai, ko wajah e. Tuanku Bandaro Mudo ko wajah e. Adiak ambo si Dedek ko wajah e. Istri e ko wajah e. Anak-anak e ko wajah e. Bisa dikana dek lai babantuak. Allah Ta'ala ado bantuak e? Ado tampaik e? Ado roman e? Baa caro mangana e? Dengan ilimu la ilaha. Keputusannya, ndak bisa dek awak mangana Allah doh. Nan bisa mangana Allah hanyo yes. Cari kaji e. Mukasuik kaji lah basuo dek awak tampaik mangaji mah. Cuma yakin-yakin maulang kaji e. Sakali bara raso awak mangaji? Ambo sakali bara ka kampuang awak? Kampuang ambo ko sakali bara? Ah, kalau ndak tibo lo waktu gediang namonyo. Ambo kamari ka suku awak sakali bara? Oh, sakali bara. Iyo, jo, kamari ko sakali bara? Ah, kiro-kiro kalau model tu payah na awak dek kiro. Latiah na awak dek? Tapaso awak dek? Lai ikhlas awak dek? Lai yakin? Ah, keyakinan andalah yang membuat anda bahagia dunia dan akhirat. Ambo ndak ado apo-apo doh, Tek. Ambo ndak bailmu, ambo ndak bakudarai, ambo ndak bairadai, ambo indak basami, ambo indak babasir, ambo indak bakalam, ambo indak ado apa-apanya. La ilaha illallah. La maujuda illallah. La maujuda, bari situ dia. Jan la maujudun, cek urang ndak pakiah awak tu. Iyo, la maujuda. La maujudun baa nyo? Bisa juo, ado lo kaji e. Jadi, indak ado nan maujud, indak ado yang ado selain daripado Allah. Taambek mangaji dek selain mangaji, itu namonyo tando ado nan lain daripado Allah. Ambo tangiang-ngiang kaji Ungku Mudo tadi, ya. Wa an law istaqamu ala tariqati ma'an ghadaka. Sia nan istiqamah di ateh tarekat ini akan diberikan oleh limpahan berkah yang sangat luas. Kan itu maknanya. Ma'an ghadaka tu artinya, yaitunyo aia yang berlimpah sawah, Sapiriang, 100 piriang panuah kano lah malim. Ba kiro-kiro tu, ambo lah marasokan, Ibu, saketek. Baru je masuak anak pondok pesantren ditambah dek tu rajaki lah. Urang takuik masuak anak pesantren, jua kan sekolah. Ambo indak, dek, batambah ciek lai anak masuak pesantren, batambah lo ciek lai rajaki. Oh. Jadi bantuak e samo jo manggaleh dari tadi jakek keluarga je. Makin banyak modal awak, makin gadang hasil. Kalau awak manggaleh lauak, bara untuang e kiro sahari? Bara untuang? 200. Kalau manggaleh ameh, bara untuang? 2 juta. Kalau manggaleh oto? Kalau manggaleh umah, manggaleh umah? Kalau manggaleh provinsi, ba? Kalau negara ko, wak jua, ba? Iyo, makin gadang pengeluaran awak, makin gadang nominal nan kito hasilkan. Iyo apo indak? Iyo apo indak? Makin banyak ibadah awak, makin dakek raso awak dengan la ilaha illallah. Ilia mudiak mancari pandan, pandan batamu indah baduri. Ilia mudiak mancari Tuhan, Tuhan batamu ilang wujuik diri. Tapi kalau urang tu mangaji, ndak mangaji jadi bibuk lo jo. Bialah awak jadi jua je teh tu duo sahari. Lu kan manggaleh teh ko perusahaan tas Medan. Kalau si Dede, lah sahari deh. Ajo duo teh magiahnyo, ameh galeh tu duo ameh deh. Iyolah. Sakali basadakah duo ameh. Kalau urang tukang teh, sakali basadakah 1.000 je, sabab teh 50 cieknyo. Kalau tukang ameh, sakali sadakah ndak buliah 50 doh, 1 juta. Baa tu sabab jo tukang, ha? Ameh. Mano gadang galeh ameh pado galeh teh untuang e tiwal? Ambo ndak manyuruah basadakah doh, maingek-ingekan. Sudah ko. Kalau awak lah mambangun, kalau kini ndak usah lah kada, iyolah kodong. Nah, jadi kaji kito tu ko lah tibo di ateh, pelokan amal, ilangkan alam, jan sampai awak nan baramal, nan baramal di lahiriahnyo kapa babariago, di batinnyo kapa turun parang. Di lahirinyo kito sumbayang jo puaso, di batinnyo kito pulang. Pulang. Lah tantu awak makna pulang. Oh, sagantak dagang ka pulang. Ajo ka pulang ndak? Ka pai ka ma jo lai? Ka Medan. Ha, kalau ka pai ka Medan, ko kaji. Awak lai ka pulang ka tampek masiang-masiang kini, ba? Kaji e pulang sarato la ilaha illallah. Langkahku langkah Ali, tampuahku tampuah Muhammad. Ya Rasulullah, tabujua latu tabulintang patah. Ndak itu doa e doh. Doa e, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Ape tu? Yo, cak jadi rajo ni. Apo bukak lo, dia mau bukak anu. Oh, yo, mana? Jadi rajo ni. Ah, lo lihat. Di ibu-ibu, bapak yang menghormati, lah jelas di kito kaji. Katu kito ka barangkek ka ma pun, kalau pulang bajalan babobati malenggang babuah. Ah, buah tangan awak ka akhirat iko. Buah tangan awak ka akhirat adolah amal yang harus ditinggaan, Tuanku. Sagalo do. Kito tutup acara kito hari ini dengan takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Lagi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Banyak maaf, wabillahi taufik wal hidayah. Ateh sagalo kekurangan, talantuang ka naiak, sasingguang ka turun, ambo mintaklah maaf. Sampai ketemu lagi bulan depan. Bari kito lipat mamaafan masyarakat.